Hey, сәлем достар, сен бірге мен ұрған қалам. Я, достар, видеоны атауын оққандар сай. Бүгін біз дейтін достар, YouTube-тан бір түрлі бір мультфильмді көретін боламыз. Бұл бір түрлі мультфильм, достар, YouTube-та 54 миллион просмотр жинаған. Достар, шыны керек, достар, мен қазір осыны көрген кезде жаман таңғалып қалдым. Қалай мұндай мультфильм 54 миллион просмотр жинады? Видеоны атауы Double King, яғни қазақша аударатын болсақ, екі рет патша болды деген сөз. Яғни Double деген екі рет. Кинг деген патша, екі рет патша. В общем, астарыңыз дәмді болсын, шайларыңыз да көріңіздер, астарыңыз дәмді болсын, біз реакциямызға кеттік. Ал, көрейік. Не мұны? What the fuck? Короче, патша, міне, осы патша туралы болу керек мультфильм. Осы екі көзді патша. Қаз көресі дұсы шайтен. Маған да іздеме қойыңыздар бұл мультфильмден, бірақ маған да барда шығар, бірақ мағынасын түсіну өте қиын болады бұл мультфильмнен. Так, бір жерге кіріп жатыр, міне, ауыз ашылды ма? Что за... Я, осындай бүгін... О, не сет? Мә... Алты өлтіріп тұсат... А, өзіне қаранды, достар, несін алып алып? Тәжін алып алып басына? Так... Сүйік тұстан қыра... А... Йо-майо... Көзін жауап тұсат. Так, ну не, шықандар ма? Шықандар ол керек бұл. Үш шықан. Окей. Пока адам түсін атқан жоқым, достар, ей түсінбейтінде шығармын. Просто көрекші, достар, қызықты ват деп ойлаймын. Так, так, құттай мен сет сөндірейін, да? Сөзімде жарық болып тұрған сияқты. Ну не, бір үйді көрсетіп отыр. Ух ты, қандай ұзын үй да бұл. Так. Банағы кім ғой? Банағы сол патша ғой. Қарандыр, мәт шыққандыр оған не істеп жатыр? Жалп... Так... Мұша ловко тістак біткеніз, қуа ма? Шәйет... Ей, жақындама деп тұр, анағыр. Жақындама деп тұр. А, кішкенді ең құтқарып болды. Үлкендері, дұрыс. Ну не, ешкі патша ма енді? Онда өлтіріп тұсайтын бар бана біздің басты кейіпкерімізді. А, жоқ. Так. Уууу, я, тәж түскен заттың барлығы андай. Бүлтірлі өп көдет. Йо, не, асқа баққа түсті. Мә, ух, түйлі тірлік бітті. Мә, адам бұқ бұтпын, ек бұтпын. Мә, нан сындырып тұт. Ала болды тәжін. Я, бе, түсіндім, короче, бұл басты кейіпкері тәж, барлық тәждерді ала болғысы кет өзіне. А, жоқ, дұрыс, не отыр, не болып кетті, ну. Окей, пока мен де түсін атқа жақ. Көрек, ё-майо. О, май! Неге естіп тұтпасын? А, тәжді алып алды өзіне, я-я-я, бәсе. Айтты оны барлық тәждерді өзіне алып алғысы кет, басты кейіпкер. Басты кейіпкер жақсыдан бес сияқты соған қарағанда. Так, курика. Вау, не мно. Тоже бр монстр. Кобыжок тэжбин. Страшный утр пистадо. Все, тэж дал вот из них хотя. Хлопцы. Мэх, ладно был. Ее. Суац кутте. Так, мұлар әлі күтіп отыр патшалардың. А патшалар болса басқа жақта жүр әші. Оу, қарандыр қанды үлкен замықты. Ондай атты емес енді, бірақ. Мә, ну балық патша ма? Крал алып кетті. Бірде түсініп отырсыздар ма, достар? Шын айтсам, мен тек просто... Тағы да... Тәж алып отырғанын білем, әйтеуір болды, тек соны түсіндім. Басты кейіпкер тәжге... Повернутый адам екенін түсіндім, болды. Йо-майо. Қарады қандай әдемі. Йо-майо. Чесі? What the fuck, не мынау?
Мэм, но я, но тоже я. Сон албалсы кет, тэжін. Тэж бұл. Так, билет қаяқта екен енді. Қайда баратыны. Так. Йо, өтірме! А, кілтті ауылды шы. Окей, тек кілтті ауылды. Жақсы айтек өтірген жоқ ең басысы. Өне, тау ма? Ё-моё, немно. На үйді қарандыр, қозғалып кәтір. Ұрыға тұрғанда тауды. Ё-моё. Кетіп қалады қайта артқа. Бай кетіп қалды ғой. Окей. В общем, я наркоманская анимация был. Наркоманский мультфильм. Бірақ біз бұндайларын көбін көрдік, так что таң қалмаймыз. Юх. Үлкен болып кетті ме, не болып кетті, или аналар кішкентай ма? Так. Немного. Шиптер на раз на РПТ. Казак. Так. О, Тэс. О! О! Неге саусағын алып тастады түсінбедім. Тәж болғасын ба? Білмей түсінбедім мен. Күші не олады, рәйші түсінбедім. Мә? Құрт қалдың ма не, басты кепкер? Өрбеге шығар деп ойлаймын. Бірақ өзі де бір шамадан өлтірді, негізі. Мәх, ләқті тұт, айға ләқті тұт месет. Так, ну арал не, монстрдан тұрамай. Так, мұнда ләқті тұт. Басында тәж жоқ. О май гад. Біздің патшамыз басқа... Оған қорқышы зат тек сол. Тәж жоқ басында. О, тәж бір, тәж анықта дейді. Окей, сояқ қайтып атыр енді. Короны сояқты. О, мүне мұнда батшалар отқан сияқты қода баяғы. О, мүне, мұны, мұна да тәж бір екен. Осына атыншар ол барынша. О, о! Так. Мә, алғызбайды, кім? Сүйік, бас... Скелет алғызбайды кен. Е, қайтан орнын лақтырып саптыр. Жоқ, деп, отыр тама жедіп. Ех, пирог тұласып кетті. О, күшті кекіс қону, йо-майо. Е, о, көзіне бір салт. Отыр дейм саған дейм, а? Ох, өзіне корон жасап алды. Мәх, мәне... Онды алып біттім, мә? Эй, неге алып біттің оны? Хотя бы соны версейші, ё-майо. Өтірік болса да, хотя бы. Кішкене... Ё-майо! Аузың қарандыр. Ё-майо, біздің кейіпкер оказывается қорқынышты екен. Аузың әлген. Бәне, шаршатты кәдімгідей. Ох! Берді өздесін, тәждің. Все, но енді көңіл күйі жақсы бұның. О,
тағы да екінші рет басып кеттік құрсын, не олды саған? Байғыс банағы жылан ғой да, жылан болды ғой да? Мә, секіріп кетті мына орбитаға. Неше секіріп кетті, мен түсінбедім. Вообщем, міне анимация бітті, осындай бүлтірлі мультик көрдік анимацияны. Анимация жақсы жасалған, прям мықты аниматорлар жасаған көрініп тұр, бірақ мағынасын мен ұққан жоқпын. Бір какой-то патша туралы, не болса да әйтеуір басында тәжі болғанын қалайтынын білемін, бәлкім патша ол үйреніп қалған шығар, басында тәжі болмаса өзін дұрыс сезінбейтін сияқты, соның естен ол барлығынан сол тәжі алғысы келетін бар. Білмеймін ол қандай мағынаны білдіретінін. Вообщем, егер де сіздер түсінген болсаңыздар мағынасын бұл мультфильмнің, егер де бір жерде білген болсаңыздар, қарап алған болсаңыздар мағынасын жазып кетіңдер комментарияға, маған оқыған қызықты болады. Ал осымен аяқтаймын, сіздер бірге Нұрлан қалам достар, кездескенше сау болыңыздар. Айтпақшы осы видеоның оригиналы описание болады. Давайте.